Silonijan along LAMPS election kepadopon. Pini Chiti niphai 20 Deopani constituency keparlo Silonijan along LAMPS election kepadopon. Labangso kilik along kachepatedun abangphu bangphi do-an atum sitame aning klarsa pensi bangso kilik along kachepatedunlo. Kilik kepadopon along kecho kejun asai angdeng tame padoponsi mesen pen sai angdeng pachunponlo. Lapen kadokave bang suri sosi amuluk chetongdunsi kilik kepadopon amei along alir acham pipon rinti. Lasonsi halapu aluhi aman pen Deopani constituency a-MAC Sorbon Telenga sitame chetongdun pen rat aphan kevangji ningkan pho apharman keklem kedam kemesenji aphan bor-iponvek nangji pusi kachetong arat do-an aphan choningripon pedo. Labangso LAMPS election kepadopon along mena mena aning kachethe a-candidate aphan shareholder atum sitame vote chepidunsi pangrumpet pen 540 an shareholder aphai longponlo. Bonta kadokave vote kejokvek aphai kelongpon lake 480 ansi jokponlo. Halapu bangphu kangvai along kachepatedun atum kadokave aphai bang 11 an do, laso angbong pen Karbi atum bang 9 an chepatedunlo. Lapen bangso kilik kepadopon along mesen pensi padopon longlo. Election along nomination file dun mate a-candidate pu lapen nangli ko-an ning arong do? Aphrangsi nanglitum channel ahin aphan kardom lo lapen aphan kardom chipilo. Neli laso Silonijan LAMPS along kilik angdeng kachepatedun non ma neli mesensi chetheklong lapen neli rat akanghon pen neli ladak chepatedun unji pusi neli ning kethe do. Nangli kopi asong pen iklo? Neli Jongjung pensi. Independent? Independent. BJP ta kali, kali. Lapen kaprek a-party ta kali? Kali. Tangte nangli haiji pu ko-an ning kethe do? Neli haiji pu ning kethe do abangke, nelitum ajirpi jirpo pen chenglok neli la chechini pirta do-an, ilitum akhei pu along chot kali, bang akhei kaprek kaprek along an sita neli damlo, chingki dam, chethan dam along ateng pulote neliphan ning nangpathedunlo lapen chechini pirta atum an abang nangpipo pusi nangpudunlo, laso ateng pensi neli ning chethe damlo lapen ilitum akhei isi abangke je neliphan anuttin tame nangpipe pu abang neli matha damde. Laso pen matha damsi neli non iphong phong la LAMPS along kilik angdeng abang neli haidunji pusi neli ning chethe abang. Tangte nangli nonsi chepatedun chengjilang ma mate aphrang aphrang chepatedun ikbomlo? So aphrang kedamtang ta ipoi chepate unlonglo. Voiphit sitame aphrang akilik aron pen non aron trekchak asabo non mang arsikchak. Voiphit sitame la karsik along tame nelitum ta bidi do-an pen rat aphan kachingki kachethan dam aphan klemsi laso atengsi ning chethe. Tangte Silonijan LAMPS along shareholder aphai ko-an do nangli chini ma? Neli kachini ateng ke bang 500 pusi chot do, voiphit sitame komane bang abang ave, komane bang karlitang, lason lasi bang 500 ni an vel non bang ke. Tang laso lasi laso bang angbong pen neli pini ka-expect dam abang ke, bang 300 ba bang 400 si bang chotji, lasonsi. Te laso angbong pen nangli ko-an a-vote longji pusi ning chethe do? Laso angbong pen neli akavinai ta 150 ke longpo pusi ning chethe dam. Tangte nangli kopi a-symbol along nangli ke-en ke ka-use ke? Neli non mat arjan abang ke Vuthung. Vuthung arjan. Vuthung arjan. Tangte nangli men, nangli ko nangli rong chethanji ma? Neli men Joyram Teron, neli rong ke Langmili Men Teron arong. Thank you. Nangli rong chethan ikji ma? Kero kilo. Neli men lake Buson Ingti, neli rong ke Bomila, nangli Ingti. Tangte labangso chepatedun along nangli kopi a-symbol lo ka-use ke-en pon? Neli non labangso chepatedun along ke neli cycle arjan pen, bicycle arjan pensi neli chepatedun Ingti pusi. Tangte nangli penangsi chepatedun chenglang ma mate aphrang aphrang lason chepatedun bomlo? Ave pen lang, neli kachepatedun ke kedamtang ningkan pho aphrang neli election jonglonglo. Tapi non labangso term kejut along si puthot neli tame la kachepatedun aphan la pining ke sedang la election. Tangte labangso chepatedun along pen haidetlo te nangli kopilo keklem cheng ke rat aphan? Lalo, neli keklem pon nangtum ba kamatha pon ke lahenlo, kedamtang ningkan pho a-term keklem atum, alang keklem chokche lapu aphan neli keklem mesen. Bonta me alang kami term ko pusi non abang ke nelitum akimi a-post ke CO abang nelitum kami klemdun pen, haidun pen lo pulang ke neli ta dak LAMPS along, Silonijan LAMPS along ko-an ma kepame ponji, kata report kepame ponji, pasi ta rat aphan. Tangte nangli kopi asong pen nangli chepatedunji ke? Neli ke as a Karbi Student Association, Lumding Road, dak Deopani a-branch along secretary hoi pensi neli dak arjap ponlo. Si kadokave atum aphan neli pachini ponlo. Tangte nangli haiji pu ko-an ning chethe do? Alang along haiji pu abang ke exactly abang ke neli ning expect dam ave, tame expect dam ke ne la campaign along an neli kechetong lapen kechingki along an abang ke ning the parpik, alangtum neliphan ning nangpathe lapen rat akam keklem along neliphan ardi nangpidun abang do pusi neli ning kethe dam lasi haivekji pusi neli kachematha dam. Tangte nangli ke-ongdung a-vote ko-an longji pu ning kethe do neli? Oh, la abang ke kalanglo, neli 100% along abang lapuson 95% ba 98% lasonsi neli kechematha, kechehok dam. Tangte kadokave sale holder ko-an do ne nangliphan thekji ma? Sale holder abang ke kadokave ke 541 an do. La kadokave pet pen. Men lapen nangli rong. Neli men ke Bidesi Tokbi, neli rong Upper Deopani. Tangte nangli kopi symbol pen, kopi symbol nangli ke-en pon ke, nangli? Neli ke-en pon ke pekok Boram Arjan. Boram Arjan. Tangte nangli penangsi chepatedun cheng ma mate aphrang aphrang dan lason chepatedunlo ma? Neli penangsi kechengdun si lang labangso chepatedun. Nangli. Tangte nangli laso chepatedun haidet pen nangli kopilo keklem cheng ke rat aphan? Neli haidetlo. Haidetlo pulote kamatha abang ke la neli methang akhei aphan sitame la sale holder, sale la jo, la ration card ke neli komatne atum lason kelonglelang, lahei hui abang tardi dunsi klem pithuji pusi. Tangte nangli kachepatedun a-post amen nangthan nangji ma? Neli chepatedun a-post amen ke unreserved alongsi, general along. Tangte nangli haiji pu ko-an ning chethe dolo? Ning chethe abang ke lalo, kadokave jirpo jirpi atum sitame to mo apor nangle ko chepatedun ta chokji pu lapuson along pen ning chethe ponsi hai ponji pu lason ning chethe abang ke dolo. Tangte nangli chepatedun ke songve pen ma mate pini asong penlo? Neli chepatedun abang ke songve penlo. Independent. Oh, neli men chethan theplang nangtum channel atum aphan neli kardom pajirlo. Lasi neli men ke Menson Hanse. Neli rong ke Rensing Lekthe arong. Tangte nangli pini ladak Silonijan LAMPS along election kachepatedunji pu candidate iklo, nangli haiji pu ko-an ning chethe do neli? Neli kadokave jirpi jirpo nangkerapdun pen haiji pusi ning chethelo. Tangte nangli kechengsi lang ma mate aphrang chepatedun? Neli nonsi kechengsi lang. Tangte nangli kopi symbol lo ke-en pon ke? Neli ke mir apu pensi symbol ke-en. Mir apu. Bikas. Bikas amen. Tangte labangso election along kopine political pu ya do ma, ma akini ke abidari alo pini ke laso? Nelitum political do. Kalang ma te nangli. Neli ke BJP ahin nangsi thordunlo. Chethan nangji ma? Si neli men chethan theplang, nanglitum news korte nanglitum aphan kiro paper pilo, kardom. Si neli men Rajesh Terang, neli rong, chethan nangji, neli rong, lake Tuliram Terang arong. Boyarjan. Tangte nangli pini kachedanji a-candidate iklo kedi la Silonijan LAMPS along election he? Kalang iklo. Tangte nangli kopi a-symbol pen lone? Neli symbol lake mir, anlian lake poppy flower pusi pu. Tangte nangli song amen ke kopi lone? Neli non amat neli BJP asong masi neli chepatedun. Nangli haiji pu ko-an ning chethe do neli? Neli ning kachethe abang lapulo, nelitum aphan party pen sitame nelitum aphan campaign pidunlo. Lapen laso angbong pen nelitum jirpi jirpo la shareholder jitu kedo atum aphan neli kachetongdam laso ateng masi neli ning kethe abang ke neli ladak neli haivekji pusi neli ning kachethe dam. Tangte nangli haidetlo pute kopisi rong arat aphan klem piji? Neli jongsi labangso along la jirpi jirpo la Sira Hodar kedo atum an jongsi neliphan kanghon pen kangjinso pen neliphan pahaidet pulote neli ladak la jitu Silonijan LAMPS under along jitu kedo an card holder along lapen ladak lapusonsi kedukdet arat atum mane ration card kelongle pen chenglok mane documents pini lahai kadokave along aputhak neli alanglitum aphan kachirap ponji aphansi neli matha pon lapen neli lasi kelang. Tangte nangli kedamtang ta lapuson chepatedun-ik bomlo ma laso Silonijan LAMPS along? Oh, kedamtang ningkan pho aphrang lo, la non 17, 18 aningkan ahut ta neli chepatedunlo, lapen halaso ahut sitame neli mesen a-percentage pensi neli haidunlo. Post abang ke kopilo neli? Neli non labangso neli kachepatedun a-post lake general along, unreservation a-post.